doon ha. Kulang pa pisa. Kulang pa pesa. Overhauling gasket. Asan na yung bungal? Saan na nasira mo, idol? Dala niya no. Dala na ni Red. Ginawang pares. Basag. Yun po nung basag kanina, Third gear. mga idol. Yung basag. Ganap pa ng pesa. Pinapakuha pa tayo sa boss. Linis pa. Linis mo na rin eh. Linis muna. Nakabiyahid. Black.